Te ora nos a hasi tur enkuesta, o práktikamente tur enkuesta ku nos a hasi e aña aki, nos mes a paga. Nos no a buska un, nos no tin un kliente polítiko pa e mayoria di enkuesta. E idea ta eventualmente, sí, nos por hasi enkuesta pa polítiko, pero nos meta korporativo ta pa hasi enkuesta pa kompania òf institushon, por ehèmpel, riba customer service, òf customer satisfaction, employee satisfaction, etc. Pero tambe, esei ta e banda korporativo. E banda, pa mi, mas social ta pa al menos un dia pa luna puntra algu ku mi ta sintiendo, ku nos ta sintiendo ku ta un tema importante pa hende di Boneiru. Por ehèmpel, nos a puntra un dia kiko hende ta pensa tokante golf carts i nos a duna tur resultado. Mesora nos tin dos enkuesta, un enkuesta polítiko, di kon djamars otro aña tin elekshon. Pero mi tambe tin un enkuesta ku ta kiko hende ta pensa di e situashon ku nos a biba un siman pasá, òf 2 siman pasá, ku awaseru. Interesante e parti ei. Esei ta un enkuesta ku tin andando aktualmente. Nos komunidat por partisipá kon esaki ta tuma lugá? Splika nos un poko di enkuesta ku tin andando. Enkuesta nobo ku nos ta bai hasi, nos ke puntra hende di Boneiru ku ta biba aki riba Boneiru, kua team nan pensa bai gana e World Cup. Anto nos ke lansa e survey nobo e weekend i nos ta bai laga habri te e fin di siman, e weekend di final. I asina nos por wak kiko, si ki tantu hende a adiviná ken por ta e ganadó di World Cup. Interesante proyekto pa loke ta trata e registrashon aki. Na final, ora bo tin un database, informashon aki optené, kiko ta sosodé ku nan? Gobièrnu ta aserká nan tambe òf otro organisashon pa optené e informashon aki warda? Dependiendo di tema, nan por, i si por ehèmpel ta un kos pa gobièrnu òf pa un institushon, e diferensia ta ku mi no bai kompartí e resultado di kon si mi ta, si mi si si bo ta gobièrnu i bo a pidi un enkuesta pa mi, e resultado no ta di mi, ta di bo. Awor, kuando mi mes hasi un enkuesta i mi mes paga komo empresa, mi por revelá e resultado. Anto, esei ta e diferensia. I un di motibu di Bon Poll ta un manera di pueblo di Boneiru pa ekspresá opinion. Di kon di mi eksperensia ku komunikashon i komunikashon polítiko, ta mas fásil pa si, si, pa ignorá un persona òf dos persona ku a keha, inkluso si nan a keha den televishon. Pero despues kuando bo wak un graf, no, no, mi tin aki un enkuesta di 300 hende i di 300 hende 220 a bisa ku nan no ke golf carts, por ehèmpel. Ok, ya no ta un persona òf dos ku a keha, bo tin un kantidat importante di hende ku ta kehando aserka di esei. Anto, esei ta pa mi un di kos di balor mas agregado mas importante di Bon Poll pa hende di Boneiru ta laga nos investigá, mustra i kompartí kiko hende ta pensando tokante tema ku ta importante pa nos.